Siema, witajcie na następnej wyprawie. Dzisiaj odwiedzimy miejsce zwane Pałacem Cudów. Mówi się, że jest to jedno z najgorszych miejsc do życia w Polsce. Dlatego zaraz tam wejdziemy i pokażemy wam, czy rzeczywiście zasłużyło na takie miano i porozmawiamy z ludźmi. Postaramy się porozmawiać z ludźmi, a z nami dzisiaj będzie Urbex Moją Pasją. Damiana pewnie dobrze znacie z kanału Urbex Moją Pasją, a jako, że jest mieszkańcem Płocka, no to też go zapytamy może nie o sam blog, bo nie mieszka w nim, ale o odczucia mieszkańca Płocka co do właśnie tego miejsca. My jako mieszkańcy Płocka słyszymy o tym, co się dzieje, o różnych sytuacjach, tej osoby właśnie, nie wiem, spożywają narkotyki, jak tu policja przyjeżdżała. No na pewno jest to miejsce, no ma złą sławę wszystkich w naszym mieście, no jest jedno z najbardziej niebezpiecznych. Tutaj zdarzało się, że ktoś mógł przyjść po prostu nawet w dzień dostać no, w twarz, wiadomo, za to, że w ogóle tu przyszedł. Takie były czasy. No, teraz trochę się ponownie uspokoiło. No właśnie chciałem się o to zapytać, czy to rzeczywiście było tak, że kiedyś było tutaj bardzo niebezpiecznie i raczej się tu nie chodziło, a teraz już jest na tyle, że my chociaż możemy tutaj wejść? Tak, ponieważ te osoby albo umarły, albo się wyprowadziły, bo byli tacy tutaj takie no zabijaki, takie można powiedzieć, tacy no niebezpieczni gangsterzy, jak to mówią nawet. Więc to się, no tutaj kiedyś parę lat temu byście nie weszli, od razu by was wyprosili, jeszcze by kamerę wam połamali, więc teraz no i tak jest bardzo spokojnie. Mimo wszystko teraz tak się uspokoiło. Gdzieś tam podobno wcześniej z jakimiś ludźmi rozmawiałeś i spróbujemy jeszcze wywiadu, tak? Tak, tu kilka osób jest chętnych, więc mam nadzieję, że porozmawiają z wami, z nami i powiedzą, jak tu się mieszka, no bo najlepiej oni będą mogli to wszystko przedstawić. Chodźmy do środka. Dokładnie, chodźmy do środka i zaraz się dowiemy, jak to wygląda. A filmowo wchodziliśmy tamtym wejściem. Bo Czary, nagrywamy mary, początek, kokus, pokus. początek nagrywamy na końcu. Tu? No. I pierwszy drzwi po lewej. No. Szukamy teraz osób, które by chciały nam udzielić wywiadu, więc to też jest zawsze największy problem, bo nie wszyscy chcą po prostu występować w takich filmach. Jeszcze wcześniej chcieli, nie? Wejdźcie na górę, no tam więcej ludzie wam powiedzą, bo no, inni po kilka lat mieszkają, jeszcze dłużej może jak ja. Słuchajcie, byliśmy na parterze i dowiedzieliśmy się od pani, która nie chciała z nami rozmawiać przed kamerą, że tutaj, jeśli chodzi o parter, to wszystko jest ocieplane, są duże mieszkania, każdy ma toaletę w domu, więc nie ma się tak naprawdę do czego przyczepić. Jeśli jesteś swój, to też nie jest tutaj wcale groźnie, więc pani mówi, że naprawdę było tutaj, naprawdę żyje się tutaj dobrze, ale też zdarzają się trochę inne rzeczy, chociażby jak to, że pękła rura z wodą i o tyle, ile znowu na tym parterze nic się nie działo, co wszystkie inne piętra u góry już tej wody nie miały, więc tak naprawdę jeśli ktoś by miał się skarżyć na życie w tym miejscu, to właśnie na tych wyższych piętrach, dlatego zaraz pójdziemy tam, znajdziemy może kogoś, kto będzie chciał z nami porozmawiać. Ty, to jest metalowe? No, to jest jakby z metalu. To jest metal, bo zobacz, że jest rdzewiałe. No. W ogóle na każdym piętrze masz kamery? No właśnie, tego nie zauważyłem, raczej wiedziałem o tym, ale... Widziałeś na każdym piętrze? Widziałem, no. Jakiś tak dziwny on jest. Strasznie mocno to czuć w ogóle. Tak, no bardzo poświęcić, tak powiem. Jak się ktoś kłóci. Zobacz, że wtedy jak byliśmy na Manhattanie, no to życie było na zewnątrz, nie? No. A tutaj nikogo na zewnątrz nie ma. Te drzwi są w ogóle wybite, co nie? Tak. Otworzyłeś się z góry. Kiedyś były zaklejone dookoła, została tylko kłódka, a tam już to puste jest, nikogo tam nie ma. Proszę zamykać drzwi za sobą. A i tu przejdziemy na klatkę dalej po Drugą prostu, stronę, co tak? nie? To jest druga strona przejścia, tak, się łączy. Zobaczcie, że tutaj niektóre drzwi nowe, co nie? A niektóre, wiesz, Sobie kupił, no bo też tutaj są... wyważane, co nie? No chyba czytaliśmy o tym, że niektóre, bo ja nie wiem, czy ten na dole to nie są mieszkania własnościowe. Niektóre tak, niektóre w takim dobrym stanie są te mieszkania. A tu są łazienki? Tak, są łazienki, tylko one są chyba zamknięte, tam wiem, że mieli... No nie, no tu jest Proszę bardzo, no otwarte, to co nie? patrz, to fajnie. I co, i to były po prostu wspólne łazienki dla całego piętra, co nie? Ty, ale kaloryfery są ciepłe. Światy tu kiepski się kładzie, nie? Tu na toaletę. Tylko, że tutaj znowu na tym Manhattanie jak byliśmy, to dużo lepiej wyglądały te łazienki. Miały No jakby... to jest zdewastowane. Ludzie o to dbali tam, nie? Tutaj też widać, że się coś lało chyba górą, bo
pozaciekane wszystko. No średnio i zobaczcie, że wstajesz rano i idziesz tutaj do toalety, czy się wykąpać. Ja to mam, czy jakby to była w techniku z lat 90. była łazienka. Tak, szczek na papierosa, nie? I tak się Jeszcze jaki napis nad tobą, ale patolog. Wchodzimy tutaj, to się wszystko klei. Bo to chyba już nie jest używane. Przynajmniej tak. No drzwi są wyłamane, no chyba nikt by nie wyłamywał, chyba że tak w sobotę niedzielę też zamykają, jak tam co byliśmy ostatnio na Moskwie. Tak, bo w ogóle informacja była, że mieli mieć klucze do łazienki. Nie ma wody. Przed chwilą wyszła pani i chce nam pokazać kolejną łazienkę. A tu byliśmy przed chwilą. A to jest używane, czy nie? A co w tej drzwi w ogóle są tak wyłamane? No bo każdy chodzi co chce. I tutaj takich warunków też nie ma, żeby czy się wykąpać, no jeszcze można. Tylko, że my zrozumieliśmy, że tego już nikt nie używa. A rozumiem, że to jest dalej używane. Tak. Okej. A to z czego ja mam używać? Grubo. No. Są warunki bardzo koszmarne, przecież biorę teraz rachunek za to, że muszę płacić za uszkodzone rury, których ja wodę kupuję sobie w licznikach, tak? A na przykład pani z urzędu bierze na przykład opłatę za to za cały rok, których ja tej wody nie zużyłem. I to mnie najgorzej boli, tak? No A, że ryczałtem jest. Tak. O to Proszę chodzi. mi powiedzieć, bo tam Mówiliśmy się przed chwilą z dołu, że przez jakiś czas w ogóle nie mieliście wody, ponieważ... Tak było, tak. No nie chcę się skarżyć na urząd administracyjny, że jest źle. Dostałem panu chałupkę, tak, tylko o to chodzi, że no opłaty są koszmarne, tak. W zimę my śpiliśmy, moje dzieci spały w kurtkach, tak, bo było zimno, no, ale poszliśmy do pani zarządczyni, tak. Ona powiedziała, że normy są wymagające i tak, są normy zrobione, a my w kurtkach spaliśmy, tak. I ona mówi, że normy są, a Bo grzejniki są za małe. Mamy takie grzejniczki 8 żeberek, a mamy metrów 46, tak? I te grzejniki były za małe. Proszę mi powiedzieć na przykład, jeśli ma pan 40 m2, czyli dosyć duże mieszkanie, prawda? Tak, mogę panu pokazać, jak się mieszka. Ja chcę utrzymać swoje mieszkanie na najpiękniejszy porządku, jakie może. jeżeli możemy, to Znaczy możemy to... Pan zobaczy tak, świat jeden i świat drugi, jaki to jest, nie? Dlaczego mnie puścili w tę żałosną nienawiść? Bo nie wiem, zapraszam. Rozumiem, że możemy to nagrać i opublikować. Oczywiście, zgadzam się na wszystko. ciemne. Zobaczyć, proszę bardzo, proszę. Znaczy, no my nagrywamy na YouTube materiał o tym miejscu, więc na siłę Proszę chodzić jak Ale to mnie nie. Dobrze, pan będzie. Proszę, to wzięli z kamerą. Dzień dobry, wiarygodne. Co mieszkamy? No bardzo ładnie robię. Pięknie, nie? Tak. Dlaczego tam się znaleźliśmy? W porównaniu... No, właśnie co? W porównaniu z tym, co jest na klatce, jest nie do porównania. Jest pięknie zrobione. Dbamy, szanujemy swoje, jak to się mówi, swoje imienie. Płatę rachunki, zero zadłużenia nie ma. Dlaczego nam to dali? Dzieciom? Co druga klatka to są narkotyki. No tak, bo przecież mieli to burzyć w ogóle, a tutaj... A jaki macie czynsz w takim mieszkaniu? 600 zł miesięcznie. Pan zobaczy, czy to jest niezadbanie, to jest alkoholizm? Nie. To jest czyściutko. Normalnie czyste mieszkanie. To jest socjalne, tak? Tak, socjalne. Ale my patrzymy rachunki, nie mamy żadnego zadłużenia, nic. No co nam dali tutaj, żeby dzieciak potrafi dać wam się czy nachlał? No są takie poważne. No to druga kratka jest to panie schlanie, bo tak no powiem to szczerze, jako ojciec pracujący, płacący składki, nie chcę tego tu, mówię tu prawdę, nie? Pan to zobaczy, no ja robię wszystko dla dzieci, tak? Jakbym alkoholikiem był, to by dziecko nie miało, to na materacu by spało, tak? Czy pan się boi, że przez to, że pana rzucili, że pana dzieci mogą wejść w złe towarzystwo? Oczywiście, tak to mówię, tak. Czemu tak to się dzieje, że... Nie mam dla swoich dzieci mieszkania, nie mam nic. Oni nas wysyłają jakieś kible, po co to? To jest niemożliwe. Łazienka jest tragiczna. Chodziliśmy właśnie. Staram się, pan zobaczy, tu staram się, kupuję wszystko, tak, staram się. Rozumiem pana, jak... Pracuję na nocki, 16 lat pracuję na nocki i zobacz z tego, od urzędu miasta trochę pomocy chciałem i zobacz, mnie wysłali. Na autowisko. Najgorszy burdel. Czemu to Atyganom dają i Ukraińcom na piękne chałupy na Starówce? Przepraszam, poniosą mnie. Nie no, No nic dziwnego, no. trzeba to się wyrzucić, tak? Jak tak może być? Pan zobaczy, co tu się dzieje. Alkoholizm, butelki porozwalane, i nic więcej. Burdel, nic więcej, karaluchy, nic więcej. Staram się, żeby to
żeby oni mieli coś z tego. I co, dostają od państwa nic więcej. Powiem wam, że nagraliśmy wiele takich miejsc i nigdy nie trafiliśmy jeszcze na tak zdesperowanego człowieka, bo tak trzeba powiedzieć. Znaczy nie ma w tym nic złego, tak? Jakby chodzi mi o to, że no naprawdę facet widać, że się stara, a no jakoś się to nic nie udaje, co by chciał. I tak mnie poruszyło strasznie to spotkanie, powiem wam szczerze. Nie spodziewałem się, że wchodząc tutaj 5 minut po wejściu poznam no, taką tragiczną historię. Wyszliśmy teraz jakby z tego piętra na klatkę schodową, rzeczy, które jest zimno od razu, co? W ogóle ta klatka wygląda jak z jakiegoś filmu z postapokaliptycznego. Tak dlatego, że jest metalowa. No, W ogóle wszystkie dyktą zasłonięte. W ogóle po gorszych urbeksach chodziliśmy, a tu ludzie mieszkają, nie? no. Po lepszych urbeksach chodziliśmy. W sensie tak, wygląda gorzej niż niektóre... Wyobraź sobie teraz, to jak byliśmy w Japonii na przykład. Idziemy jeszcze wyżej, czy nie? No, No, no są górę, zobaczymy. może ten spalony da się wejść. Aha, bo tam jedno piętro No, było... ostatnie piętro jest spalone. Zabezpieczyli ją tam, żeby tu się nic nie stało, nie? Dzieciaki tu chodzą. To jest czwarte, tak? A, i to wiesz, To jest ta spalona. Zrzutowania. A co się stało z tym, że to zostało spalone? Z tego słyszałem jakiś pożar tu wybuchł, ale nie wiem, czy ktoś podpalił. Ponoć podpalili. pewnie butla zgadzał kogoś. No było przecież 2 lata temu, że był pożar, że 30 mieszkań ewakuowano. No, I zabrali to, ale nie czyli to były te górne piętra. Bo zobaczcie, mieszkanie była butla z gazem, nie? Więc pewnie tutaj ktoś gotował sobie na butli z gazem, strzeliła i poszedł pożar. Może być. A tutaj? Dokładnie takie przyczyny podali, tak mniej więcej, takie domysły są. Pozamykane jakby przez administrację. Ale o tych szczurach, nie? Bo też czytaliśmy, że tu szczury biegają. A, no rzeczywiście. Trucizna. Idziemy tam? Idziemy. Ale dziwnie mryga. Nie no, to jest opuszczone. Puszczone mieszkanie. To jest opuszczone, no. To już nie. Co? Ściana pusta w środku. To jest serduszko zrobione. W ogóle tak śmiesznie, bo co któreś drzwi jest ze słoik napety i tak siedzenie z nim. Zobacz tak. Przedłużacz jest pociągnięty. Przedłużacz jest z prądem. Nie, one są zakręcone. Ty, to tutaj tak naprawdę większość tych mieszkań to chyba jest ten. Kraina smrodu i brud. A to WC jest. Co jest? Otwarte? Weź zobacz. Czyli też jest zamknięte na klucz. Tu takie dosyć ściany ustawione. Zobacz, to jest wszystko też opalone, widzisz? Wypaliło się i jest zjarane, no. No to widać, że się pali. Grubo, co? To jest chyba jeden z takich... To jest najgrubsze miejsce, to jest chyba grubsze niż ten Manhattan nawet, co No. widzieliśmy. Znaczy wiecie, to jest to, co ten... Z punktu widzenia tego, co mówi ten facet, że prowadzili go tutaj, facet pracuje, płaci czynsze i z punktu widzenia ojca nie chciałbym, żeby moje dzieci wychowywały się w tych warunkach. Jak się nie dziwię, że człowiek jest uczciwie pracujący, a zrzucony No dobra. w sumie jakby za karę, jakby zrobił coś złego, nie? To są naprawdę Ten warunki, pan które się... My już tak też wszystkiego nie nagrywaliśmy, ale on się bardzo... uruchomił, nie? Ale miał prawo. A co to, mieszkanie czy też toalety? Nie wiem, no do jedynki tam jest napis 1, chciałem wejść, jest zamknięte, więc nie wiem, czy to mieszkanie, czy nie. Aha. Może lepiej nie. A i tu już jest koniec, tylko zejście na dół. I tu zobaczcie, też jest odcięta ta klatka na 5. piętro, co nie? Blacha falista i już dalej nie wejdziesz. Tak. O, idzie eksplorator Dawid. To twoja? Nie moje. A, to są toalety, zobacz. I tutaj też jest znowu ta maszynka do robienia opłat. A ciekawe, czy da się wejść, czy trzeba opłacić jakby, nie? Czekaj. Co, kamera się zacięła? A, czyli to są toalety, nie? No tak, bo tu już jest napis, to nie było. Nie, zamknięte No, jest. tam też był zamknięty, wiecie? O, tu jest otwarte. Tylko to jest, wiesz co? To jest... Składzik. Nie, łazienka. I to dużo Tylko tu lepszy jakaś stan. pralka. No tutaj jest tak dziwnie, ale normalnie. Gdzieś jakiś kabel idzie, zobacz. Pralka. Na krótko, że nie? Tego rozwalone.
No to jest normalnie już, jak na te warunki tutaj jest No okej, to jest nie? tak jakby nieporządek panuje, ale jest normalnie. Toaleta może nie, ale jest dużo lepiej niż tam. No, i są płytki, tak? Ktoś chyba niedawno pranie No i robił. liczniki, zobaczcie, tu są. Znowu ten licznik jest, nie? No też są wody. Nie jest to zrobione. I weź teraz wyceluj, żeby pranie zrobić, ile wody Widzicie, tutaj kibel jest rozwalony, ale dlatego pewnie tutaj mają, dobrze Dawid zobaczy, że tutaj dlatego mają toaletę, która jest zamknięta i jest normalny stan. Okej. A ile wody kupić, żeby wodę spłukać? Najbardziej to współczuję w sumie temu facetowi z tymi dziećmi, nie? Naprawdę ładnie to mieszkanie wyremontował na dole. Wiesz, prawda jest taka, że jakbyś tutaj jeszcze chwilę pochodził, to znajdziesz 10 innych historii podobnych. Myślę, że no, banał, ale co człowiek to historia, a i większość jest raczej podobna, nie? To jest łazienka jakby co. A, że możemy nagrać łazienkę, tak? Możemy, tylko pana nie nagrywać, ale łazienkę możemy. Ona była na klucz, pan nam otworzył. To jest dla całego piętra, rozumiem, tak? Dla całego piętra? Jest Nie, tak. to 3-4 osoby. Aha, okej. Ale się nie dziwię, że jest na klucz, przynajmniej nie dewastuje nikt tego teraz. No ona jest zupełnie... A, to się płaci kartą, żeby woda była? Tak, Naprawdę? no. I w domu to samo jest. Czyli nie ma ciągłej gorącej wody, trzeba zapłacić? Trzeba zapłacić, dopiero włączyć kartą i ten. I dopiero ciepło woda No i jest. ten, trzeba tego mieszkania zachować w domu, też to samo ma. Ale to jest w ogóle za ciepłą wodę, czy za każdą? Trzeba ciepło i na zimną. To w górę jeszcze popatrz, nie? O. Przecieka to, nie? Dach. Nie, to przeciekało, teraz już niby nie przecieka, nie? Ale to, co przeciekało, To to jest zostało. masakra, grzyb na ścianie, nie? To, że łazienki są wspólne, słyszałem. Gdzie tu jest ale że prysznic? płatne, to... No właśnie. A gdzie pan się myje? Gdzie to jest prysznic? Co? Nie ma tu prysznica. Tu jest, nie ma kabiny, to nie ma prysznica. Czyli co, w misce, czy jak? Słucham? W misce, czy w domu? Chyba, ja przeszłam tu, że żona umarła mi na rakach. Sam sobie podłączyłem tu wodę, nie? W misce albo chodzę do innych łazienek. Tam gdzie są drogi. Starał się, proszę, to jest cała instalacja założona przez spółdzielnię. A i tu ma pan licznik, na ziemi, taki podlicznik już, nie? Ciepło, nagrzane. Nie, Cieplutko no jest, przecież no. się grzeją, nie wiesz, opłacą to, jak płacę to... Rozumiem. No i co, tu ma pan jeden pokój, tak? Ach, i kuchenkę ciągnął. I co? Kuchnię taką ciągnął, no. A, No to jest wyścig. Jak mi się kończy, to idę. Nie, ale to też jest. Oni nie spisują tych liczników. Ja muszę iść do banku zapłacić, nabić z góry pieniądze. zaprowadzić No bo to będą pana dane, dobra, to może nie, ale... i nie szkodzi. Z takim kwitkiem muszę iść do nich do spółdzielni, pokazać kwitek, oni dopiero doładują. No i ja muszę się więcej nalatać. Ja mam rentę normalnie pierwszą grupę inwalidzką. Które jeszcze rokowodnik, jedną trzecią panu rzeczy. Jedną trzecią zabiera. A mieszkanie dostałem pismo, że nie ma lokali. Prosiłem o zamianę mieszkania, nie? Rozumiem. Czyli to jest woda na prepaid. Okej, no dobra. Dziękujemy bardzo. Proszę bardzo. Dużo zdrowia przede wszystkim. Nie, dzięki. A gazu też nie ma, A rozumiem, nie, że... chce pan parę proszków? Nie, Bo ja dzięki. 12 dziennie bierę. Życzymy zdrowia. Dużo zdrowia. Zobaczcie na to. To już Kuba o tym mówił, ale to jest blacha, no. Ja się zastanawiam, czy bo to wygląda tak, jakby te klatki schodowe były doklejone. No. I zobacz, że to nawet wszystko jest na takim... No, widzisz, no, jedno z drugim nie jest zespolone. To jakby wisiało wszystko. Tutaj masz gręty takie. Zobacz na jakie belce. Betonie. Tak, tak. Słucham? Zobacz na jakie belce wisi, to zobaczysz jak dlaczego to jest No, to jest jakby ta klatka schodowa jest dołożona do tego budynku, co nie? I dlatego te ściany prawdopodobnie za nimi nic nie ma po prostu. Straszne, że ludzie... Że tu się kończyły jakby blok, nie? Tak. Te klatki są dołożone. Ludzie za to płacą. No, w tym przypadku może nie są to jakieś bardzo duże pieniądze, ale dalej płacisz za takie warunki. Przecież ten kibel to jest w ogóle pomyłka. No, czegoś takiego nie powinno nigdy być. No, przecież tam to nawet stać w butach. Tylko, że widzisz, na przykład to też, bo też trzeba być trochę obiektywnym, tak? Bo rzeczywiście te toalety, ta jedna, którą widzieliśmy, była w opłakanym stanie i ja na początku jak tam weszliśmy, myślałem, że to jest po prostu nieużytkowana część, co nie? Ale znowuż z drugiej strony
dlaczego też administracja ma za to odpowiadać, jak ktoś przychodzi i to niszczy, co nie? Że wiesz, ktoś z zewnątrz przychodzi i niszczy, jako że No to ja jest rozumiem. budynek, to powinni doprowadzić do tego, żeby nikt tu nie wszedł, to nie może. Nie? To rozumiem, tak, ale doprowadzić do tego, aby to zabezpieczyć, okej. Ale nie, wiesz, no jakby to też nie można robić tak, że ktoś przychodzi, niszczy, a drugi cały czas będzie w kółko Dlatego to naprawiał. powinno być tak zabezpieczone, zamknięte, no i mieszkańcy powinni o to dbać w taki sposób, że jeśli ktoś tutaj jest, to dzwonić na policję, zgłaszać, co nie? wyrzucać ich stąd. Bo też czytaliśmy o tym, że wiesz, są wprowadzani tutaj po pierwsze dzicy lokatorzy, którzy tutaj nie powinni być, a po drugie właśnie ludzie z zewnątrz, którzy sobie przychodzą, libacje, a po trzecie ludzie, którzy nie płacą czynszów i tak dalej, mogą sobie tutaj przyjść i którzy mają, wiesz, no... No mają to gdzieś, no, bo to nie jest ich, bo co to nie nie? jest ich, więc można niszczyć. Więc no, to jest niestety jakby... Znaczy wiesz, chodzi mi o to, że medal ma zawsze dwie strony, co nie? Że nie rozumiem. można tylko jakby przedstawić tego filmu tylko od strony, że administracja źle. No bo to też tak nie jest, co nie? No tak, to jest prawda, że to jest jakby dużo warstw i pewnie parę, o których my nie wiemy, jak to jest. Trzeba by się bardziej wtedy do tego zagłębić, wtedy można by jakoś, wiesz, opinię wysnuć, a my chcemy po prostu to obiektywnie pokazać, jak to wygląda i przede wszystkim w jakich strasznych warunkach ludzie muszą żyć No na co dzień. to nie podlega dyskusji akurat, no. Myślałem, że ktoś krzyczy, a to jakieś radio chyba, albo telewizor, co nie? Przez telefon ktoś się... Albo ktoś przez telewizor gada. Też gdzieś czytaliśmy w internecie, że wiesz, że latają szczury, karaluchy, ale nie widziałem tu jeszcze. Zobacz jak to wygląda, to na pewno latają tutaj szczury, A, że nawet górą. w tych podsufitkach na szczurki tak nie przebiegnie. Jeszcze jeden temat a propos administracji, nie? Że żeby zachować ten obiektywizm, bo rzeczywiście te warunki są straszne, ale miasto nie ma mieszkań, które może z rękawa wyrzucać i komuś dawać, że No gdzieś tak. musi tych mieszkańców ulokować, jakby nie patrzeć. Więc to też są te dwie strony medalu, że okej, zabierzemy mieszkańców stąd, ale co z nimi zrobić dalej, nie? No, No, No tak, dopóki nie będą mieli zamiennych mieszkań, no to muszą tutaj mieszkać, bo nie mieliby ich gdzie wrzucić, więc by wylądowali na bruku, nie? co, opuszczone? Tak, zamknięte. A, i ty możesz tam przyzoomować, co nie? W ogóle też mam wrażenie, że te drzwi to są tak zrobione niektóre, że to nie za bardzo chroni przed czymkolwiek, co nie? No. że tak jest. Ile czytaliśmy, że tutaj jest około 200, nie wiem, 60 rodzin? To za czasów świetności, bo to artykuł sprzed No paru tak, lat. bo tutaj już jednego piękna parę nie ma. mieszkań wtedy. Rzeczywiście macie rację. I dużo mieszkańców opuszczonych, więc pewnie jest kilkudziesiąt osób już tutaj mieszka. Porozmawialiśmy z kilkoma mieszkańcami. Jak widzieliście, warunki tutaj są straszne. Budynek docelowo ma być zniszczony i mam nadzieję, że ci ludzie otrzymają godne warunki mieszkaniowe. No usłyszeliśmy, że właśnie po tym budynku mają powstać 3 mniejsze, socjalne, gdzie ludzie będą wtedy już mogli trochę godniej żyć, tak jak Łukasz powiedział, bo widzieliście te warunki. I tak szczerze mówiąc, nie wiem, czy gdzieś w Polsce, a parę takich miejsc odwiedziliśmy, gdzie chociażby tak gdzieś wyglądała toaleta. Tak gdzieś wyglądała Jeżeli łazienka. znacie takie osiedla, jeżeli chcielibyście, żebyśmy nagłośnili tematy takich osiedli, żeby informacja o tym leciała w świat, to dajcie nam znać w komentarzach. My wam bardzo dziękujemy za dzisiaj. No i co? Do zobaczenia na następnej wyprawie. Zamuliłem, cześć!